A Ǧaɛfeṛ, waki, yakk wid n ad-iwalin, waki d lḥaǧa i d-iqerḥen. Tedduɣ, tameṭṭut tameqqrant, cfiɣ amek tella liḥala zik. Zik, ula asmi Iṛumyen, neqqar d aɛdawen. Nefreq azniq s nnuba. Ferqent s tyemmatin-nneɣ, ẓriɣ, cfiɣ-d, ad ferqent s nnuba, kul yiwet ad teffeɣ ṣṣbeḥ, ad tferḍ nnuba-s, azniq. Ad tferḍ yakk alma tessaweḍ-iten s anga ad ten-tɛemmer. Ad ten-tɛemmer, ur n-teǧǧaǧ ara din. Tin ur nefriḍ ara azniq, ad tefk 100 duru n lexṭiyya. Ma yella tella tin ihelken, ilaq ad s-txelleṣ 100 duru i tayeḍ bac ad s-tefreḍ. Tusma d lxir ad s-run di service. Axaṭer acuɣer ttagaden tulawin, ttagaden lɛibad, ad ten-id-bedren di tejmaɛt. Ass-n tella tejmaɛt. Safi argaz-nni ad iɣli lqedr-is, argaz n tmeṭṭut-nni, neɣ gma-s, neɣ baba-s. Safi ḥeddren medden, ḥeddren medden tawacult, ḥeddren medden taddart, ḥeddren medden adrum. Qbel ad taweḍ, tettaweḍ-as iǧadarmiyen, am tura i sehlen iǧadarmiyen akka. Zik, d gar-asen i ttferrun. Alamma ilaq ad tefru deg ufamil. Ma ur s-izmir ara ufamil, ad teffeɣ ɣer tejmaɛt. Ma ur s-izmir ara tejmaɛt, ad tuɣal s adrum. Ad tefru, ala ferru ad tefru. Ad yili win ad tt-ifrun. Tura uɣalen medden ur ttseḥḥin s iǧadarmiyen. Awal s awal kan, akken ad cektiɣ fahi. C'est malheureux. Mais tura nekkini walaɣ yiwet n lḥaǧa tehlek-iyi, anga ddiɣ, ipuciḍen, tiqerɛatin, lekwaɣeḍ. Aql-aɣ nehlek yakk, agad Rebbi, tkecm-aɣ akk la maladie chronique. Si lewsex. Donc, xedmeɣ cwiṭ, uriɣ akken s kra ci yura, mais sélectionniɣ kan annect-a. Nniɣ-as zik, zik-is tamurt-iw d ddwa. Zik-is tamurt-iw d ddwa, teččur d lhawa, ttasen-d ɣur-s leǧnas. Si Legliz yakk d Fransa, ddunit merra, wi tt-yeẓran lxiq yekkes-as. Tesɛa lgaz d lɣella, lerbaḥ d nneɛma, tacḍaṭ Rebbi fell-as. Zik, zik tamurt-iw d ccbaḥa. Zik tamurt-iw d ccbaḥa, teččur d mkul ṣṣifa, ttjur yakk d iɣersiwen. Mačči d yiwet n rriḥa, umuḍan d ddwa, iḥemmel-itt mkul yiwen. Nessarem lxir d lehna, ad tuɣal akken tella, deg-s ad ḥlun wulawen. Zik, zik tamurt-iw d lbaraka. Zik tamurt-iw d lbaraka, yal lxir yella, ur llin wid ixuṣṣen. Tesɛa adrar d luḍa, ttmer di ṣṣeḥra, mkul ṣṣenf iɣersiwen. Win ɛad tt-iḥewsen yeḥla, di temdint neɣ di lɣaba, ulac anwa i tt-ikesben. Ma d tura, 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 kulci yuɣal d iɣiɣden. Kulci yuɣal d iɣiɣden, a lweqt ay iṣaren, tamurt-iw udem-is yexṣer. Lehlak yeɣli-d ɣef medden, zgan ttaqfen, ama meẓẓi neɣ meqqer. Tebɣa lhemm wa ad as-t-ikksen, fell-as ad ɛassen, akken ad as-rren leqder. Tura, tura, tabḥirt ay ẓẓiɣ teqqur. Tibḥirt ay ẓẓiɣ teqqur, tuɣal d asaɣur, teḥzen fell-as tzemmurt. Tarwa-s i igan leɣrur, mi tt-ǧǧan d lbur, cemten udem n tmurt. Yekfa seksu hicur, zik-is lmechur, tura tuɣal d tameḥqurt. Azemmur yerɣ, lwil yekker deg iberdan. Lwil yekker deg iberdan, s uzuliɣ d waman, ttraḥen-d si mkul ǧiha. S lekwaɣeḍ d iḍumman, udem-is ur iban, s lewsex terwi lḥala. Ma d leǧnun ufan amkan, kkaten imeɣban, amek i d leslak-is tura? Tura, azemmur yerɣa merra. Azemmur yerɣa merra, teḥzen lɣaba ɣef widen akken i tent-yeẓẓan. Tizegzewt ur d-tegri ara, dayen yuɣal d ṣṣeḥra umkan ideg yesteɛfan. Ayen akken umi d-necfa, yuɣal d tirga, neggra-d di lexxer n zzman. Terqem yakk s isaciyen. Terqem yakk s isaciyen, di yal lǧiha ttwaɛelqen, ad ten-yettawi waḍu. Acimi ur ken-ɣaḍen ttjur d iɣersiwen, kulci yuɣal d amerku? Ulac anwa i d-yettasen si tmura nniḍen, wi d-yecfan yeḥzen yettru. Tanemmirt-ik a Ǧaɛfeṛ. Wakin, nniɣ-ak-d mačči cwiṭ i uriɣ ɣef twennaḍt. Tawennaḍt tehlek-iyi. Alors, elle m'a rendue malade. Xaṭer acuɣer sɛiɣ snat les maladies. Donc, ẓriɣ ansi d-kkiɣ à peu près. D acu aɣ-ihelken? Lukan mačči d iḍumman. Tura nufa lebɣi xir n zik. Tura aql-aɣ nerbu lerbaḥ, Allah ibarek. Mais بصح les maladies n tindaki. Nniɣ-as wwiɣ-d abrid s ṭṭelqa, tqubel-iyi-d lfuḥa, afwad-iw ɣer daxel irwi. Ad wliɣ mkul tama, ula d lmakla, yal wa d acu i d-yettawi. Lehlak yezdeɣ di ṣṣura, medden yakk s ddwa, a Rebbi d acu-t waki? Armi ula d isaffen ḥeznen qquren, ur tufiḍ d acu i d-yeggran. Zik-nni ttreqriqen s waman gar yeblaḍen, nessirid-d ilefḍan. I tura acu i d-yeqqimen, lekwaɣeḍ d izuliɣen, ttrun wigad i s-yecfan. Tenna-yi yiwwas yemma, cfiɣ am ass-a, eǧǧ ad yizdig wemkan-im. Ɣur-m ur ṭṭeggir ara iḍumman di berra akken ad tḥerzeḍ tazmert-im. Wwiɣ-tt akken d ttrebga ar ass-a n wass-a, akka kan si zzman aqdim. Wwiɣ-d abrid ɣer tizi, leɛqel-iw yezzi, ad ttawiɣ lewhi s wallen. Tamurt i ɣ-yellan d itri, tuɣal d lkuri, teččur akk d ipuciḍen. D acu i d-yegran i lɣaci, widak ur neẓri, beddlen-tt yakk s yedrimen. Tanemmirt. D ayagi i yellan.